Ӑҫталла утать халӑхӑмӑр? Мӗн пӑшӑрхантарать ӑна? Мӗн савӑнтарать? Пурне те хумхантаракан ыйтусене пӗрле пухӑнса «Ҫапла пултӑр» кӑларӑмра сӳтсе яватпӑр. Черетлӗ тема «Чӑваш наци конгресӗн пуласлӑхӗ пур-и?» Хальхинче кӑларӑм яланхи вӑхӑтра мар, кӑшт маларах, октябрӗн 25-мӗшӗнче, 21 сехет те 15 минутра эфира тухӗ.